Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam tych na żywo na Hitboxie, witam tych nie na żywo na YouTubie. Moje Państwo, następny odcinek z Car Mechanic Simulator 2015. I generalnie chciałem powiedzieć, że Car Simulator można sobie kupić na przykład, jakby ktoś był zainteresowany, na G2A chodzi on mniej więcej za 2 dyszki. Za 19 coś tam. A pamiętajcie, że z kodem PIERON jest napisane w opisie, macie 3% zniżki jeszcze, także żaden pieniądz, także możecie reperować i wy. Link do G2A macie w opisie. I słuchajcie, i bierzemy się do roboty. Kolejne auto, a tutaj widzę Black Crouch Paulo, pozdrawiałem Tubę. 2 dychy na G2A, wraża i już cisna do garaża. Poemat wymyślony przez Samulelka. Moi drodzy, i zmierzamy do Malucha. Zmierzamy do Malucha, bo Maluch już nas... Głupi rym. Bardzo głupi rym. Słuchajcie, co tutaj się dzieje? Możemy zrobić kapitalny remont, i możemy przeżyć i wymienić moi drodzy, Katagiri Katsumoto bieremy. Tego autka jeszcze żeśmy nie robili. Ładuję. Ja już cały chodzę. Cały bansuję. It is something. Dobra, to sprzedamy sobie na tak zwana, to jest Aiza, to można wytorpcyć. To jest nic nie warte. Czy jest Traban? Nie wiem. Traban czy jest. Dobra, i zobaczmy w ogóle co trzeba. Pyk. Dobra. Ale wdupimy go sobie na podnośnik. Żeby było zawodowiej. No swędzi to będzie pite. No wiadomo, jak pracować w warsztacie i nic nie teges. Chyba nie idzie. Jedzie. Dobra, i już zaglądamy, co tu się dzieje, moi państwo. Trzeba tutaj usunąć sporą liczbę rzeczy z silnika. I jedną chyba trzeba tak się dobrać od dołu tutaj. Dobra. Czy to można bez problemu wymontować? Można, dobra. Pyk. Ale aż cały łaża. Pyk, dobra. Teraz tak. Teraz należy... Oje, coś tam w środku, aż głęboko. Kurde. Trzeba to. Chłodnica. Dostęp z komory silnika. Aha, czyli muszę sobie to opuścić jednak. Dobra. Okej. Okej. A nie zdejmiesz tak łatwo. Czas zdjąć wentyla. Pyk. Dobra. I teraz co? Teraz tutaj pasek trzeba... What? Dobra, trzeba wywalić to. Okej, teraz można pasek. Nie można paska. Ten pasek. I można. Dobra. I teraz trzeba się dobrać tam do środka. Okej. Oje, ile to będzie rozbierania. Za to musi być dużo expa. Musi być. Pyk. Oje, cały silnik normalnie rozbierzemy. Przepraszam, aż mnie zadusiło. O. Dobra. Alternator. Oje. Z tego nie idzie zdjąć, to o co chodzi? Tu trzeba. Wszystko. A zaraz się okaże, że jednak nie trzeba było. Bo co? Cewki zapłonowe trzeba wyjąć. Patrzmy to z lepszej perspektywy. Dobra.
Oje! Takiej naprawy jeszcze nie było, takiej naprawy jeszcze nie było. Dosłownie... szałpał. No i co, mamy to? Gówno. Wały. Teraz, która to była? To była ta? Nie, to ta. Dobra. Aha! Ej, to tego nie wiedziałem. Dopiero teraz się dowiedziałem, okej. I teraz trzeba się dobrać do czegoś tam. I czy wy wiecie, co to jest? I jak się do tego dobrać tam głęboko? Widzicie tam? To niebieskie. Co to jest? Co to jest? Co to jest, moi drodzy? Jak to wyjąć? Kurde, trzeba to wszystko rozmontować w pieruny. Chyba. Albo nie? Czat mi pewnie pomoże za moment. Pomagajcie, no! Na YouTubie to oglądają. Zbierasz, nie znajdzie. Od spodu się da, tak? Dobra. Dziwne. Owszem. A tu jest ten ciulstewko takie. Lol, ale... Aha. Dobra. A jest przerdzewiałe. Dobra, pyk. I wszystko chyba. Wszystko. Tutaj wszystko. Z przodu nic nie ma. Dobra. Oje, ale będzie montowania. O jest. Dobra, teraz tak. Pamiętajcie, co trzeba mieć. Świeca spisujcie. Świeca zapłonowa. Pompa wody R4. Podpora łożyska wału korbowego. Miska olejowa, chłodnica. Zapisaliście, mam nadzieję. Dobra. Miska olejowa. R4, nie? Świeca zapłonowa. Dobra. Pompa wody R4. What? Pompa wody R4. Podpora łożyska coś tam. Dobra. Chyba wszystko. Chyba wszystko. Ach, zaś. Dobra, montujemy. Chłodnica. Chłodnica. Ja. Dobra. Chłodnica. Witaj, Lącik. Witam wszystkich, którzy oglądają, jak walczę z autem. Dobra. Witam, witam. Dobra, najpierw wtorpcymy tam... Najpierw wtorpcymy to ciulstwo. Żeby potem się już z tym nie marasić. Śmirom. Dobra, micha olejowo. Odjazdowa walka, tak, zgadza się, to jest walka o byt. Dobra, pyk, pyk, pyk na szybkości, okej. Teraz zapraszamy autko na dół. Dobra, i co? I jedziemy. Chłodnica, pyk, nowiutka, piękna, elegancka. To mamy, to mamy. Teraz tutaj to. Świeczuszka. Druga świeczuszka. Dobra. Wałeczek. Drugi wałeczek. Pokrywa, pyk. 4 śrubki. Pyk, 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 na szybkości.
Dobra. Teraz ceweczka, pyk, druga, pyk, trzecia, pyk, czwarta, pyk. Teraz tak. Koło zębate, wałka. Drugie koło. Dobra. Paseczek, pyk, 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 na szybkości. Badzionówka nieśmigana Niemiec do granicy gonił. Dosłownie, ja te auto tak wyklepię, ale to tak je wyklepię, że one będzie w lepszym stanie, jakby było nowe. Obejrzyjcie. Wentylatorek, pyk, osłona rozrządu, pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra. Pompa wspomagania. Pyk, pyk. Koło zapasowe. Pyk, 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 pyk. Rolka, pyk. Dobra, alternatorek, pyk. I to wszystko na trzeźwo. Wszystko na trzeźwo. Nowa pompeczka, aż się błyszczy, aż się błyszczy. Pasowe, a nie zapasowe. Dobra, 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 dobra. Nie byćcie tacy mądrzy. Wszyscy się nagle mechaniki znaleźli. Fachmany. Tyronowe. Pyk, pyk, śrubka. Paseczek klinowy. No i co? Fertig. Pra? Naturlich? Jawohl? W silniku nie ma oleju. Ach, jak? Aha. Aha. Ale jak tu się robi olej? Muszę uzupełnić olej, moja pierwsza wymiana oleju. Kurde. Śląsko robota, ja ino. Jak się olej uzupełnia? Jeszcze nigdy tego nie robiłem. Jeszcze wentylator. Gdzie wentylator? Nie no, dobrze jest wszystko. Tylko jeszcze olej. Trzeba wymienić olej, tylko jak to zrobić? Na czarny korek naciśnij. Ale to chyba normalnie, nie? Nie! Co ja zrobiłem? Na silniku koło świec masz wlew. To? Tylko ja to muszę chyba normalnie zrobić. Kurde. Jak to wlać? Jak to wlać? O, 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 o! O! Uuu! Uuu! O, chyba się przelało. Jest do fola chyba. Niewykonane zlecenie? What? Dobra. Dobra. Pojemny ten silnik. Zjebie gościowi auto. Dobrze jest. Nie jest przelane. Przecież do maksa jeszcze nie ma. No, na spokojności jeszcze by wlazło. Sprawdzić filtry. Mieć w połowie środkowego. O, pieronie. Dobra, gdzie te filtry są? Gdzie te filtry, żebym ja je mógł sprawdzić?
Filtry. Dobra, ale gdzie one są, geniusze? Będzie plumkać. Gdzie te filtry są? Bo nie wiem. Aha! Dobra, już wiem. To sprawdzone. Zaraz tam dojdziemy do tego. Zaraz, moment. Aha, mam naprawić po prostu, a nie zbadać. No dobra. Oje, wielodupceniu z tym autem, jest masakra. Clips. Fist. Oje, masakra. Ej, idzie się tu jakoś lepiej do tego zabrać? Idzie, to tak. Jest. No co robi? Aha, dobra. Cicho, nic nie było. Dobra. Filtr jeden jest. Kurde, nie ten knefel. Filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza. Lol, ale to był jeden z wielu filtrów. Czy tak? To jest filtr powietrza, a gdzie jest filtr paliwa? Tutaj. Tu jest filtr oleju. A właśnie, tak sobie trzeba zrobić, żeby mi się to nie myliło. Bo mi się to wszystko knoli. O. No i teraz spoczko. Dzięki Boruta za protip. Dobra. Pyk i jeszcze jeden jest tutaj. A, trzeba zaś go podnieść. Ale robota. O, panie. Ciężko. Ciężko. Dobra. I teraz tak, jeszcze raz. Pamiętacie co to było? Ja już nie. Filtr oleju, paliwa, powietrza. Dobra, oleju, paliwa, powietrza. Spoko. Filtr oleju, ale który? Ten. Powietrza. Oleju R4. Dobra, jest. Okej. Dobra, pyk. Proszę nowiuśki, pyk. Aj, zaś na dół kolegę. Na szybkość pyk. Dobra. A to już ten jest zrobiony, teraz tutaj. O. Dobra. I teraz ten pierun. Nie! Sorry. Oje. O! Elegantny. Lepszy jak za nowości. Klipsy. Pyk. Zrobione. Moje państwo 1346. O Jezu, to była taka robota, że ją aż sam normalnie sztopuję. Także, o Jezu, co ja się narobił. Malucha sobie zrobimy osobno, także do ludzi oglądających na YouTubach. Jeżeli wam się podobało, zachęcam, żeby dać łapkę do góry. Pamiętajcie, że na G2A można to kupić za śmieszne pieniądze, a gra jest naprawdę spoko, odstresowująca, relaksująca, także no. Kciuk do góry i widzimy się przy następnej naprawie.